أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإخوتي المستمعين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول مولانا تبارك وتعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. وقال أيضا: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. M baadiŋolu, feŋ feŋ ka i lamoyi mimbaru Mahadi Birikama la, n na Allahu subhanahu wa ta'ala tentoo koolaa, aniŋ n na saloo koolaa n na kiilaa ɲimmaa ma sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dunkewolu niŋ a la saahiboolu, aniŋ feŋ feŋ bulata i la taaraŋ siloo nooma, fo janniŋ luŋ meŋ Ala be ɲiŋ bankoo keetaa la. M be ali bee kerekere la misilimiyaa la kontondiroo la, ka a fo ali ye ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wo tambiriŋo, a keta waajiboo niŋ hakkoo ti n kunna, ka n dankuŋ n na karammoo baa la yaamaroo la, miŋ keta n na ustaadoo ti, Sheikh Alhaj Darame hafidahullah, tumanaa miŋ na a ye yaamaroo ke mimbaroo to, ko n si a kata ŋa mimbaroo balundi baadiŋ misilimoolu ye Ala la kitaabu baa la, ka a kata ka feŋ bondi baadiŋolu ye ɲoo to Ala la kitaaboo kono. Aniŋ ka a balundi n kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam fanaŋ na sunnoo la, ka feŋ bondi baadiŋolu ye ɲoo to wo fanaŋ kono. Wo daliiloo kaŋ, n na karammoo baalu, n na lonnaa kendoolu, mennu ye a loŋ wolu le be maraliŋ wo bundaa la karoo la, ko Sheikh Basidiya Darame, aniŋ ka taa Sheikh Abubakar Jaytel, Sheikh Kabiro Jite, aniŋ Sheikh Silla Darame, Sheikh Dambo Danfa, i ye i la miiroolu ɲitandi ɲoo la, i ye i la hakkili ɲimmaalu ɲitandi ɲoo la, i naata naa wo dookuwo taa ka a karafa nte kundiŋo ma, aniŋ n na kafuɲoo kendoo, n na baadimmaa, meŋ keta al ustaadu docteur Muhammadu Amin Khalifa Silla ti, i ye dookuwo ɲiŋ karafa ntelu moo fuloo ma. Bari n niŋ baadiŋolu bee la maakoyiroo to, inshallah. Nte kundiŋo ye dookuwo meŋ dii n na, wo le mu ka kata n niŋ baadiŋ si kafu ɲoo ma, ka ɲoo maakoyi, ka feŋ bondi ɲoo to meŋ be dendiŋ Ala la kitaabu baa kotoo doolu la, Arabi kaŋo to ka taa n na Mandinka kaŋo to. Dookuwo ɲiŋ tooɲaa tooɲaa, a ye n kuwo kuliyaa baake, a keta n kunna duni ti, meŋ ye a loŋ ko a ye n sila fanaŋ. Bayiri niŋ londoo la karoo le mu, ŋa a je tooɲaa nte maŋ futa wo palaasoo to, ka haaɲi ka n sari Ala la kitaabu baa baabaliŋo kono. Bari meŋ naata n wakkilindi, ka wo silaŋo bayi n bala, ka dunoo ɲiŋ feeyandi n ɲaa koto. Kiliŋ, yaamaroo le mu meŋ bota n na karammoo bulu. Itelu le ye a bula n koto, Itelu le ye a bondi n ɲe ɲoo to. Woto niŋ i ye n yaamari ko i ye meŋ bula n koto, ŋa a ɲitandi baadiŋolu la, n te silaɲaa soto la koteke. Bayiri niŋ a ko a be tiɲaa la n bulu, i be m maakoyi la le ka a bondi n ɲe ɲoo to. Fulanjaŋ, n kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam la banke. Hadiisoo meŋ Imam Muslim le ye a filla, min hadiisi Ummi al-Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Na Aisha wo le ye hadiisoo ɲiŋ muta n kiilaa ɲimmaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko, الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. N kiilaa ɲimmaa ko, moo meŋ waaneyaata Ala la kitaabu baa to, a ye Ala la kitaaboo moyi, a ye a faham, a seneyaata a ma, a ye a noo, wo maarii la makaamoo niŋ palaasoo la karoo la, a niŋ Ala la malaayika buuɲaariŋolu le mu, Ala la joŋ kendoolu, Ala batulaa senuŋolu, mennu sutiyaata Ala la, i nakita Ala la, a niŋ wolu le be kaaɲandiŋ palaasoo niŋ makaamoo la karoo la. Wo de, m maŋ wo palaasoo soto. M be Ala daani la fo a si m bula palaasoo kono, bari m maŋ wo palaasoo, m maŋ sutiyaa wo la foloo. Fulanjaŋ, n kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko meŋ fanaŋ ka Alkuraanoo karaŋ, a ka kale, a ka takka takkoo soto Alkuraanoo karaŋo to, a ka koleyaa kuwolu soto jee, a ka bataa baake. N kiilaa ko baraaji fula le be a maarii ye. Alkuraanoo karaŋo baraajoo be a ye, a sayita koteke a be koleyaa meŋ soto kaŋ jee fanaŋ, wo bataa baraajoo fanaŋ be a ye. Ɲiŋ dulaa de, n ŋa ɲiŋ data fo n na dookuwo fo a si tara ɲiŋ fannaa la karoo la, bayiri n na natoo maŋ ke ɲiŋ ti. Wo maŋ haaɲi ka n sari Ala la kitaaboo kaŋ ka feŋ fo jee, a be koyiriŋ n ma ko m be meŋ fo kaŋ a maŋ saahayaa, bari ɲiŋ kamma ka palaasoo ɲiŋ hadamadiŋ sondonee kono doroŋ, wo daliiloo kaŋ ka wakkili ka feŋ fo meŋ ye a loŋ a maŋ saahayaa. M be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, Ala mu a kana wo miiroo joloŋ sondonee kono. Woto m be feŋ ke la doroŋ, wo le mu, m be n na durukotoo le ke kaŋ ka n na katoo ke, n si koleyaalu niŋ bataalu soto jee, bari m be jikiriŋ ko Ala si n so baraajoo la bataa ɲiŋ na karoo la, a si n so baraajoo la dookuwo fanaŋ jaatoo la karoo la. Wo le ye a tuŋ, m maŋ silaɲaa soto noo koteke. Sabanjaŋ, wo le fanaŋ mu muŋ ti, dookuu le meŋ ye a loŋ ko, niŋ ŋa m bandi, dookuwo ɲiŋ ŋa a loŋ ko n ɲanta a ihaala la n na lonnaa kendoolu le kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be maraliŋ bundaa ɲiŋ na, wolu le ɲanta a kii la mimbaroo kono. Woto ŋa a loŋ ko janniŋ i be a kii la mimbaroo kono, i be a juubee la foloo itelu faŋolu ye i lamoyi a la. Niŋ i ye a je ko elloolu bi jee, dulaalu bi jee mennu maŋ fookuu, i be m maakoyi la le ka wo dulaalu dadaa, wo koolaa kana a kii mimbaroo to. Ɲiŋ naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko, wo ye n haaɲindi ka wakkili ka duŋ dookuwo ɲiŋ kono, baadiŋolu. Wo koolaa, baadiŋolu, n naata naa tafsir kitaaboolu juubee, n niŋ baadiŋolu si tafsir kitaabu jumaa le jiibee noo ɲoo fee. Wo kono n na tombondiroo naata naa beŋ Safwatu Tafasir le ti, ŋa wo le tomboŋ, meŋ ye a loŋ ko Cheikh Muhammad Ali Sabuni wo le ye a walafi. Ɲiŋ kitaaboo niŋ i ye a je ŋa a tomboŋ, komi m bee ye a loŋ ɲaameŋ, bii hadamadiŋolu maŋ ɲaa sotoo ke. Hadamadiŋolu maŋ waatoo soto bii. N naata a je ko tafsir kitaabu doolu bi jee, niŋ ko niŋ baadiŋ be wo juubee la ɲoo fee, koleyaa kuwolu si naa soto noo. Bari Safwatu Tafasir, kitaabu le meŋ benta, kitaabu le meŋ ye a loŋ ko kitaabu tiyoo ye a topatoo keeɲaa la meŋ kummaayaata, kitaaboo ɲiŋ jaatoo maŋ naa wara wo ɲaama baake, waatoo dooyaata ɲaa wo ɲaa, munafaŋo si soto noo a kono, munafaŋo si dii noo a kono. Wo daliiloo kaŋ ŋa Safwatu Tafasir le tomboŋ tafsir kitaaboolu kono. Safwatu Tafasir, kitaaboo le meŋ ye a loŋ ko جامع بين المأثور والمعقول. التفسير المأثور aniŋ التفسير المعقول, a ye ɲinnu bee le kafu ɲoo ma. التفسير المأثور كتفسير القرآن بالقرآن. A misaaloo ka Alkuraanoo fasari a ɲoŋ Alkuraanoo la. Ala subhanahu wa ta'ala ka a daali daamiŋ. Misaaloo fee Suratul Fatiha kono, صراط الذين أنعمت عليهم. Lonnaalu ko Ala ye ɲiŋ aayoo fasari dinkiraa doo to Qur'aanoo kono, a ka a fo daamiŋ na, ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. A be wo ɲaa le fanaŋ, تفسير القرآن بالسنة. تفسير القرآن بالسنة. Bayiri kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye ɲiŋ ne daali a la kuwo to, Ala ko, وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. A ye Alkuraanoo jindiŋ kiilaa ɲimmaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, puru a si ke Alkuraanoo bondilaa ti ntelu ye ɲoo to. Wo le ye a tuŋ, Ala ka a fo daamiŋ na, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. I ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a fasara ko, ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي. A be wolu kono koteke, saayiboolu ye fasariloolu mennu futandi, fasariloolu mennu futata n ma saayiboolu la fasariloolu to aniŋ taabi'iinoolu. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Ala la daaloo to, إذا جاء نصر الله والفتح. Ibn Abbas ye meŋ yitandi ɲiŋ aayoo la karoo la, a ko, إنها نعي لوفاة النبي صلى الله عليه وسلم. A ko, sooroo ɲiŋ naata le kaŋ kiilaa ɲimmaa la saŋo ka dante, kaŋ kiilaa ɲimmaa la saŋo dante. Ɲiŋ mu misaaloolu le ti التفسير المأثور la karoo la. أما التفسير المعقول, wo le mu التفسير بالرأي أو بالاجتهاد. Lonnaa ka durukotoo meŋ ke tumoo meŋ, Ala ye a londoo niŋ a jooraŋo dii a la, ka durukotoo ke, ka bula Ala la lafi kuwo nooma, a la daaloo to, aayoolu to, kalimoolu to, ka a faŋo la durukoto, a faŋo ye durukoto, ka a hakiloo dookundi, bari bi sharti a londoo ye tara a maarii bulu. Bi sharti a londoo ye tara a maarii bulu, a daajikoo ɲimmaa ye tara a maarii la, meŋ ye a loŋ ko a te bula la a la niidiyaa nooma, a te ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a be a niyo la diyaa nooma la, a be a la taarambuloo fanaŋ faasaa la, a te ke la التفسير المذموم, a te ke la wo ti. التفسير المذموم, wo maŋ tara التفسير المعقول la karoo la, meŋ ye a loŋ ko lonnaalu ye wo le sabatindi tafsir kendoo la karoo la. Wo koolaa, n baadiŋolu, Safwatu Tafasir, kitaabu le mu meŋ ye a loŋ lonnaa jamaa baalu le ye kitaaboo ɲiŋ na kummaayaa yitandi. Kitaaboo ɲiŋ ka a je ko a topotoota topotoo ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a benta baake, bari kitaabu tiyo a ye dookuu baa le ke meŋ jayita jayiri kendoo la. Wo ye a tuŋ i la kalimoolu be kitaaboo ɲiŋ kono, niŋ i ye al-mujalladul awwal juubee, i be lonnaa jamaalu le la kalimoolu tara la jee, a be kitaaboo ɲiŋ na kummaayaa, aniŋ kitaabu tiyo la wakili kendoo niŋ a la londi kendoo meŋ taamandita kitaaboo ɲiŋ na karoo la, i ye i la kalimoolu yitandi jee. Bari komi waatoo te a dii la pour ka bula wolu la kalimoolu nooma, ka wolu bee kiliŋ kiliŋ yitandi. Wo koolaa, n si naa muqaddimatoo la karoo la, kitaabu tiyo faŋo la muqaddima, n si domandiŋ yitandi a la muqaddima la, n si a loŋ ko kitaaboo ɲiŋ daliiloo meŋ ye a bula kitaaboo ɲiŋ safee la, aniŋ a ye koleyaa meŋ soto kitaaboo safee kono, aniŋ Ala naata mantaa deŋ meŋ ke a ye ɲiŋ kitaaboo timmandoo la. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين. A ko tentoo be Mansoo ye, Mansoo meŋ ye a loŋ ko a la joŋ kendoolu meŋ silanta ate Ala ɲaa, a ye i sondomee noorandi a la kitaabu koyoo, kitaabu senuŋ, kitaaboo meŋ be booriŋ ɲoo to la nooroo la. وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. A naata Alkuraanoo ke jaarallaŋ ti, booroo ti, feŋ la meŋ be sisoolu kono, wo le mu sondomeelu la kendeyandiraŋ, i jaaralaŋ, a naata a ke kandoo fanaŋ ti, aniŋ neemoo liimaaniyaa moolu ye. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين. Kiisoo aniŋ neemoo, a be annabiyomoolu bee kumfaaraŋo yeŋ, annabiyomoolu bee, kiilaariyamoolu bee buuɲaamoo, meŋ mu n na kiilaa ɲimmaa ti, sallallahu alayhi wa sallam. سيدنا محمد النبي العربي الأمين. Meŋ mu n na kuntiyo ti, meŋ mu Muhammadu ti, annabiyo moo meŋ ye a loŋ ko Araaboo le mu a ti, anduŋ lannantee baa, laamaanintee baa le fanaŋ mu a ti. الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. N kiilaa ɲimmaa meŋ ye a loŋ ko a la kuwo sababoo kaŋ, Ala ye ɲaalu yele, wo ɲaalu tarta finkiriŋ ne nuŋ. A ye tulu fanaalu yele, wo tuloolu fanaalu tarta nuŋ kutiiriŋ ne. A ye sondomeelu yele, wolu tarta bitiriŋ ne nuŋ. وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور. A ye hadamadiŋolu fintindi kaafiriyaa niŋ fulankafuyaa diboo kono ka i samba misilimiyaa niŋ liimaaniyaa nooroo kono a la kuwo sababoo kaŋ. صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور. Neema aniŋ kiisi, mennu ye a loŋ ko i be duumariŋ n kiilaa ɲimmaa ye صلى الله عليه وسلم, ka taa fo janniŋ luŋ meŋ Ala be daafeŋo bee wulindi la, i kafu ka i konti bo ka niŋ i sara. وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Aniŋ a la dunkee kendoolu, a la dunkeelu mennu mu kendoolu ti, anduŋ i be jankuriŋ fanaŋ, aniŋ a la saayiboolu mennu be kandariŋ, kandandirilaalu le mu i ti, Ala batulaa kendoolu le mu i ti, aniŋ feŋ feŋ bulata wolu nooma, nooma saatariɲaa ɲimmaa la, ka taa fo janniŋ alkiyaamoo luŋ meŋ mu julu saraa luŋo ti. A ko bee tambiriŋ koolaa. فلا يزال القرآن الكريم بحرا زاخرا بأنواع العلوم والمعارف. A ko Alkuraanoo maŋ foɲo, anduŋ a te foɲo la, ka ke baabaa ti, meŋ be maɲaraliŋ londoolu niŋ lonfeŋolu noonoo fasoŋolu muumee bee la. يحتاج من يرغب الحصول على لآلئه ودرره أن يغوص في أعماقه. A ko moo be hataajiriŋ, moo meŋ lafita ka sotoroo ke Alkuraanoo la luuluwolu niŋ a la daayimunoolu la, a maarii be hataajiriŋ ka i suu, ka i tuleŋ Alkuraanoo la baadinkoo i kono la. ولا يزال القرآن يتحدى أساطين البلغاء ومصاقيع العلماء بأنه الكتاب المعجز المنزل على النبي الأمي شاهدا بصدقه. A ko Alkuraanoo maŋ foɲo, a be korindiroo ke kaŋ Araabi kaŋ noolaa kendoolu la neŋ fatiyaa niŋ i la neŋ bambaŋo la kaŋo to, aniŋ lonnaalu kendoolu la neŋ diyaa aniŋ i la kuma noobaa, Alkuraanoo be korindi kaŋ. Ɲiŋ wo le mu i niŋ feŋ naati noo meŋ ka munta Alkuraanoo be ɲaamiŋ na. Ka a yitandi ko ate le mu kitaaboo ti, meŋ mu korindirilaŋ kitaaboo ti, kitaabu kaawakuwo ti meŋ ye duniyaa bee korindi. Meŋ ye a loŋ ko i ye a jindi annabiyammoo le kaŋ, annabiyammoo meŋ ye a loŋ ko ate maŋ a safee noo, aduŋ maŋ a karaŋ noo fanaŋ. Ɲiŋ kitaabu siifaa ye naata naa jii wo annabiyammoo kaŋ, ka naa ke kitaaboo naata naa ke seedoo le ti wo annabiyammoo ɲiŋ ye a la annabiyammuyaa la tooɲaayaa la. يحمل بين دفتيه برهان كماله وآية إعجازه ودليل أنه تنزيل الحكيم العليم. A ko Alkuraanoo ɲiŋ, a ye duŋiroo ke Alkuraanoo la kafaabaa fuloolu teema, walla a la karatantaŋ fuloolu teema. Daliiloo la, daliiloo meŋ ye a yitandi ko Alkuraanoo faŋo jaatoo kamalita le. Anduŋ a ye duŋiroo ke a kono la, a ye fujuroo ke a koto. Taamansee fanaŋ na meŋ ye a yitandi ko ate le mu kitaabu kaawakuwo ti, kitaabu kaawakuwo meŋ ye duniyaa bee korindi, duniyaa bee boyindi. Anduŋ daliila le mu a ti fanaŋ, ka a je ko tooɲaa bota naŋ Mansoo le yaa, Mansoo meŋ mu kuutobendilaa Mansoo ti, Mansoo meŋ mu Mansoo ti meŋ be londiŋ kuwolu muumee bee la. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Ɲiŋ mu Qur'an aayoolu ti. A ko Ala subhanahu wa ta'ala, a ye a dali ko Jibril le ye Qur'aanoo ɲiŋ jindi naŋ, wo le naa jiita naŋ n kiilaa ɲimmaa kaŋ, ka a jindi naŋ n kiilaa ɲimmaa fundoo kaŋ. Ɲiŋ kamma, n kiilaa si ke masilandirilaa ti, anduŋ a ye a jindi niŋ Araabi kaŋo le la, meŋ be koyiriŋ, a be seneyaariŋ. وعلى كثرة ما كتب العلماء وألفوا. A ko feŋo niŋ a la siyaa kaŋ ɲaa wo ɲaa, lonnaalu ye meŋ safee, aniŋ i ye meŋ walafi. وعلى كثرة ما تحويه المكتبة الإسلامية من أسفار ضخمة وكتب نفيسة. A ko feŋo niŋ a la siyaa kaŋ ɲaa wo ɲaa, misilime duu la library la kitaabu buŋolu ye meŋ maaboo, ye meŋ kafu ɲoo ma i kono la, kitaabu baalu, aniŋ kitaabu kummaalu la karoo la. خدم بها العلماء كتاب الله الجليل. Anduŋ na lonnaa kendoolu wo kitaaboo ɲiŋ ye Ala la kitaabu baa le kidimandi la wo kitaabu baalu niŋ i la wo kitaabu kummaalu la. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, يبقى القرآن ذاخرا بالعجائب. A ko ɲaa wo ɲaa, Alkuraanoo be tuuriŋ doroŋ, a be maɲaraliŋ kaawakuwolu la. مملوءا بالدرر والجواهر، يطالعنا بين حين وآخر بما يبهر العقول ويحير الألباب. A ko Alkuraanoo be faariŋ luuluwolu niŋ daayimunoolu la. Anduŋ waati wo waati, Alkuraanoo ka yinkindi waati niŋ waati, kuu feŋ ne la meŋ ye a loŋ ko a ka hakkiloolu korindi, a ka sendomeelu jaakalindi. بما فيه من الإشراقات الإلهية والفيوضات القدسية والنفحات النورانية. Hakkilante meŋ be Alkuraanoo kono, Mansoo faŋo la koyindiri, mansayaa koyindiroolu meŋ be jee, a la leerandiroolu meŋ be jee, keneyandiroolu meŋ be Alkuraanoo ɲiŋ kono, aniŋ londoo jiiwoyoolu meŋ ye a loŋ ko i be kallankeeyaariŋ be Kuraanoo ɲiŋ kono, aniŋ Mansoo la nooroolu meŋ ye a loŋ ko i ka finti ɲiŋ Alkuraanoo kono la, meŋ be dendiŋ londoo la karoo la, aniŋ hani hadamadiŋolu la duniyaa baluwo faŋo jaatoo la karoo la, aniŋ diinoo la karoo la. بما هو كفيل لتخليص الإنسانية. Feŋ na meŋ ye a loŋ ko wo kaaɲanta le, wo mu loolaa ti ka hadamadiŋo kanandi, ka hadamadiŋyaa kanandi من شقاء الحياة وجحيمها المستعر. Ka hadamadiŋyaa kanandi baluwo la kunnakuyaa ma, aniŋ baluwo jahannamoo ma meŋ be mana kaŋ. وكل علم شاط واحترق إلا علم التفسير فإنه لا يزال بحرا لجيا. I ye londi wo londi loŋ, i ye i bandi wo londoo bala le fo, niŋ, misaaloo fee, fita feŋ mu, i ye a fita le fo i ye a jani, i ye i bandi a bala le, niŋ a maŋ ke tafsir londoo ti. A ka meŋ yitandi jaŋ, wo lemu ko tafsir londoo buka baŋ noo. Waati wo waati niŋ lonnaalu ka feŋ ne kasifu Alkuraanoo kono. Waati wo waati i ka feŋ ne kasifu. Waati wo waati i la londoo niŋ i la fahamoo niŋ i la durukotoo ka i futandi feŋ ne ma, i nene maŋ meŋ loŋ. Alkuraanoo le mu wo ti. A maŋ i dookuu noo ka i bandi a bala. فإنه لا يزال بحرا لجيا. Alkuraanoo maŋ foɲo ka ke baa ti, baa meŋ ye a loŋ ko baa be meŋ be dinkariŋ, Alkuraanoo mu wo le ti. يحتاج إلى من يغوص في أعماقه. A be suulariŋ moo la, meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta keesu Alkuraanoo baadinkoolu kono, لاستخراج كنوزه الثمينة, ɲiŋ kamma maarii si fintindiroo ke Alkuraanoo la naafulu kesoo la, meŋ be kummaayaariŋ baake, wo le mu a si munafaŋolu bondi Alkuraanoo kono, londi munafaŋolu bondi Alkuraanoo kono la, hadamadiŋyaa la munafaŋolu bondi Alkuraanoo kono, diinoo la munafaŋolu bondi Alkuraanoo kono. واستنباط روائعه وأسراره. Aniŋ ka fintindiroo ke, kiitii ɲummaalu meŋ be Alkuraanoo kono, kulloo ɲummaalu meŋ be Alkuraanoo kono, ka i fintindi. ولا يزال العلماء يقفون عند ساحله. Lonnaalu maŋ foɲo de, i be looriŋ Alkuraanoo la baadandaŋo la. يرتشفون من معينه الصافي ولا يرتوون. I be miŋ kaŋ Alkuraanoo la jiiɲaa senuŋolu to, bari wo ɲaa wo ɲaa, mindoo buka bo noo i la. Bayiri waati wo waati, niŋ i ye a bii jee, i ka suula kendeke le pour ka a bii jee koteke, i niŋ a baŋ noo bii la jee. Waati wo waati, niŋ i ye a taa, wo ka i maarii nuutoo siyandi le koteke pour ɲiŋ kamma i si doo soto noo jee ɲaameŋ na. ومن ذا الذي يستطيع أن يحيط علما بكلام رب العزة جل وعلا؟ Jomaa le mu hadamadiŋolu kono, meŋ na londoo si Ala la daaloo bee miniŋ noo ka a fahamu a ɲaama, ka a korenkati, Mansoo meŋ mu mansa buuɲaariŋ ti, a be kototaariŋ, wo moo te keeriŋ. I ka doo le loŋ jee, bari i maŋ a bee loŋ noo. وأن يدرك أسراره ودقائقه. Aniŋ a maarii ye ɲiŋ noo ka Alkuraanoo la kulloolu meŋ be Alkuraanoo kono, أن يدرك أسراره, ka Alkuraanoo la kulloolu bee loŋ, Wa daqa'iqahu, aniŋ ka Alkuraanoo la kulloolu meŋ be dinkariŋ Alkuraanoo kono la, ka wolu bee loŋ. Wa i'jazihi, Alkuraanoo la kaawakuuyaa meŋ ye a loŋ ko a keta korindirilaŋ kitaaboo ti, ka wolu bee loŋ. Wa an yaz'uma annahu awfa aw wasala ila darajati al-kamal. Jamaa le si ɲiŋ fo noo a kuŋ fee ko, ate de a ye timmandiroo ke le, aduŋ a futata le darajoo kamaaloo la karoo la, kamaaloo darajoo la karoo la, a la kuwo kamalita le darajoo la karoo la, Alkuraani fahamoo to, Alkuraani londoo to, ate la darajoo kamalita le Alkuraanoo la karoo la, jamaa le si wo yitandi noo. Jaabiroo wo le mu, wo te keeriŋ. Innahu al-kalamu al-mu'jiz. Ate le mu, innahu al-kitabu al-mu'jiz. Ate le mu kitaaboo ti, meŋ mu kitaabu kaawakuwo ti, meŋ mu korindirilaŋ kaawakuwo ti. Alladhi sayadhallu yamnahu al-insaniya. Meŋ be tu la doroŋ, a be hadamadiŋyaa so la, min ulumihi wa ma'arifihi. A la londoolu niŋ a la lonfeŋolu la. Wa min asrarihi wa hikamihi. Aniŋ ka bo a la kulloolu, aniŋ londi munafaŋolu mennu be a kono, ka hadamadiŋolu so wolu la waati wo waati. Ma yuziduhum imanan wa id'anan bi annahu al-mu'jiza al-khalida. Meŋ ye a loŋ ko wo be hadamadiŋolu lafaa la liimaaniyaa la, aniŋ fammajiyo niŋ fammakuluwo Ala ye, ka soŋ ko Alkuraanoo ɲiŋ ne mu kaawakuwo ti, kaawakuwo meŋ be tu la burayi waati wo waatindiŋ, a la kaawakuuyaa be keeriŋ ne, linnabiyi al-arabiy al-ummiy Muhammadin bin Abdillahi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Meŋ keta kaawakuu kontineeriŋo ti, n na annabiyomoo ye, meŋ mu Araaboo le ti, meŋ maŋ a safee, a maŋ a karaŋ. Meŋ too mu Muhammad ti, Abdullahi dimmaa, Ala la neemoo niŋ a la kiisoo be a ye. Wa annahu tanzilul hakimil hamid. Aniŋ fanaŋ ko, Alkuraanoo ɲiŋ de, Mansoo meŋ mu kuu tobennaa Mansoo ti, kiitii tobeŋ Mansoo la kitaabu jindiriŋ le mu, Mansoo meŋ ye a loŋ ko tentu Mansoo le mu a ti. وإذا كان المسلم قد اضطرته الدنيا، وإذا كان المسلم قد اضطرته الدنيا، ɲiŋ misilimoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko duniyaa ye a suulandi, duniyaa ye a hataajindi, ليشغل وقته في تحصيل معاشه، ɲiŋ kamma a si biisi a la waatoo kono, ɲiŋ kamma fo a si sotoroo ke noo a la baluwo la. Wo le mu niŋ baluu ɲiniŋ, duniyaa ye hadamadiŋ suulandi, hakkilante baluu ɲiniŋ sababoo kaŋ. وضاقت أيامه عن الرجوع إلى التفاسير الكبيرة. Muŋ ne naata naa ke, a la luŋolu naata naa dete a ma. Waatoo deteta a ye, ɲiŋ kamma niŋ a si muru noo ka taa tafsir kitaabu baalu kaŋ. التي خدم بها أسلافنا رضوان الله عليهم كتاب الله تعالى. Wo tafsir kitaabu baalu mennu ye a loŋ ko, n na alifaa lonnaa baa foloolu, Ala mu duɲa la i ma, i ye Ala la kitaabu baa kidimandi i la wo tafsir kitaaboolu la. تبيانا وتفصيلا لآياته، ka koyindiroo niŋ fatanfansindiroo ke Ala la kitaaboo aayoolu la. وإظهارا لبلاغته، ka lankenemandiroo ke Alkuraanoo la balaaga la. Alkuraanoo, a la ke kitaabu ti meŋ dinkata, a dannasiita kaŋo la karoo la. وإيضاحا لإعجازه، aniŋ ka koyindiroo ke ko Alkuraanoo mu kaawakuu le ti, korindirilaŋ kitaabu le fanaŋ mu a ti. وإبرازا لما حواه الكتاب المجيد من تشريع وتهذيب وأحكام وأخلاق وتربية وتوجيه. Ka lankenemandiroo ke feŋ la Alkuraanoo ye meŋ kafu ɲoo ma, Alkuraanoo meŋ be buuɲaariŋ, biriŋ sariyaŋ kiitiyolu la karoo la, aniŋ sondomeelu kuluwo la karoo la, aniŋ kiitii ɲummaalu, daajikoo ɲummaalu, hadamadiŋyaa topotoo, aniŋ kandandiri ɲummaalu meŋ be Alkuraanoo ɲiŋ kono la. فإن من واجب العلماء اليوم، a ye ɲiŋ meŋ bee fo, lonnaa foloolu ye durukoto baalu meŋ ke i la wo kitaabu baalu la, i la wo durukotoolu, ka ɲiŋ meŋ dedendi Alkuraanoo la karoo la ɲiŋ kuwolu to ka i koyindi moolu ye. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, bii, n na bii jamaŋ labaŋ moo, duniyaa deteta a ma, baluu ɲiniŋ ye waatoo dooyandi a kunna. A naata ke kuu ti meŋ koleyaata bii jamaŋ labaŋ moo ma, ka muru ɲiŋ kitaabu baalu kaŋ, a ka wo le ɲitandi. A ko wo daliiloo kaŋ, فإن من واجب العلماء اليوم أن يبذلوا جهدهم لتيسير فهمه على الناس. A ko ɲiŋ mu waajiboo le ti lonnaalu kunna bii, i ye i la durukotoo ke ɲiŋ kamma ka sooneyandiroo ke Alkuraanoo ɲiŋ fahamoo la hadamadiŋolu ye. بأسلوب واضح وبيان ناطع، لا حشو فيه ولا تطويل. Anduŋ i si taarambuloo nooma jee meŋ be, i ye a loŋ ko a be koyi la, a be seneyaa la, koyindiroo meŋ ye a loŋ ko a be danna seeriŋ. A kana ke kuma siyandi kenseŋo ti nafaa te meŋ na, a kana ke diyaamu janfandi kenseŋo ti nafaa te meŋ na. ولا تعقيد ولا تكلف. Anduŋ a kana ke koleyandiri kana tara jee, anduŋ fanaŋ a kana ke feŋ ti meŋ si dunindiroo ke hadamadiŋolu kunna. A kana hadamadiŋolu dunindi kuu la meŋ ye a loŋ ko a ye taa noo la walla a si koleyaa i bulu la. وأن يبرزوا ما في القرآن من روعة الإعجاز والبيان. I ye lankenemandiroo ke feŋ na meŋ be Alkuraanoo kono, Alkuraanoo la kaawakuuyaa meŋ ye a loŋ ko a be maɲiɲaariŋ, Alkuraanoo, korindiroo meŋ be Alkuraanoo kono, dulaalu meŋ be Alkuraanoo kono, meŋ ye a ɲitandi, hadamadiŋolu la koriyoo ɲitandi, meŋ ye a ɲitandi ko Alkuraanoo ɲiŋ mbiri te keeriŋ meŋ si haaɲi a caleŋ na. Aniŋ wo koyindiri ɲummaalu meŋ be jee, ka wo lankenemandi adamadiŋolu ye. بما يتفق وروح العصر الحديث. Keɲaa la meŋ ye a loŋ ko aniŋ bii jamaŋ labaŋo niyo si dankuŋ ɲoo la. ويلبي حاجة الشباب المثقف المتعطش إلى التزود من علوم ومعارف القرآن الكريم. Meŋ ye a loŋ ko a si danku bii fondinkelu la suuloo la, fondinkee mennu ye a loŋ ko i keta diinoo ɲiŋ fahamulaa ti, i ye londoo soto diinoo la karoo la, aniŋ duniyaa baluwo la karoo la, wolu la suuloo mu meŋ ti a si danku wo la. Fondinkeelu mennu ye a loŋ ko i be suulariŋ, i be mindooriŋ, i be hataajiriŋ, ka taa i faŋ nafaa londoo niŋ londi feŋolu kaŋ Alkuraanoo la karoo la. Wo daliiloo kaŋ kitaabu tiyo ko, Ali Sabuni ko, ولم أجد تفسيرا لكتاب الله عز وجل. A ko a maŋ tafsir kitaabu soto Ala la ɲiŋ kitaaboo la karoo la, على ما وصفت, ka tara keɲaa kaŋ, ka a ye ɲiŋ keɲaa meŋ mankutu teŋ. رغم الحاجة إليه وسؤال الناس عنه ورغبتهم فيه. Ka kafu ɲiŋ ma ɲaa wo ɲaa, moolu la suuloo a la, moolu la suuloo a la, aniŋ i la ɲininkaaroo waati wo waati a la, aniŋ i la lafoo wo kitaabu siifaa la. فعزمت على القيام بهذا العمل. A ko n naata fanka ka wuli ɲiŋ baaroo ɲiŋ na. رغم ما فيه من مشقة وتعب. Ka kafu ɲiŋ ma meŋ be dookuwo ɲiŋ to, koleyaa kuwo niŋ bataa la karoo la. واحتياجه لوقت لا يتاح في هذا الزمان. Anduŋ baara lemu meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a suulata waatoo la, waatoo meŋ sotoo koleyaata n be bii jamaanoo meŋ to. مستعينا بالله الكريم. A ko a be maakoyiroo ɲiniŋ kaŋ Mansoo bulu meŋ mu Mansa buuɲaariŋ ti, متوكلا عليه, anduŋ a be a jikoo deŋ kaŋ Ala la baaroo ɲiŋ kono. سائلا إياه أن يعينني على إتمام هذا الواجب. A ko a be Ala daani kaŋ, ɲiŋ kamma Ala si a maakoyi ka ɲiŋ waajiboo meŋ, ɲiŋ dookuwo meŋ a ka a faŋ kunna waajiboo ti, fo Ala si a maakoyi a ye dookuwo ɲiŋ timmandi noo. وأن يوفقني لإخراجه بشكل يليق بكتاب الله تعالى. A be Ala daani kaŋ fo a si a mantaa dendi, a niŋ kitaaboo ɲiŋ si finti keɲaa la, keɲaa meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta, wo le ɲiiɲaata Ala la kitaabu baa la hakkoo to, Mansoo meŋ kallankeyaata, kototaata. يعين المسلم على فهم آيات القرآن. Wo si naa ke feŋ ti meŋ be misilimoo maakoyi la Ala la Alkuraani aayoolu fahamoo la. والتزود من بيانه ما يزيده إيمانا ويقينا. Anduŋ fanaŋ, a si a silafandandi, a si a lafaa feŋ na meŋ be a koyindiroo to, meŋ ye a loŋ ko wo si a la liimaaniyaa lafaa, a si a lafaa dankiniyaa fanaŋ na karoo la. ويدفعه إلى العمل الجاد الموفق إلى مرضاة الرب جل وعلا. Anduŋ a si a samba baaroo kaŋ, ويدفعه إلى العمل الجاد, a si a ɲori ka a samba ka taa dookuwo kaŋ, baaroo kaŋ, meŋ mu soobeyaa baaroo ti. الموفق إلى مرضاة الرب جل وعلا. Meŋ ye a loŋ ko wo si ke mantaadeŋ feŋ ti ka taa Ala la duɲoo kaŋ, Mansoo meŋ buuɲaata, a kototaata. وقد أسميت كتابي صفوة التفاسير. A ko a ye a la kitaaboo ɲiŋ toolaa, a ye a toolaa Safwatu tafasir le la, wo lemu tafsir kitaab baalu mennu ye a loŋ ko i ye a saawaŋ, wolu ka i tame, ka i tenteŋ, ka i la kesoolu kafu ɲoo ma. وذلك لأنه جامع لعيون ما في التفاسير الكبيرة المفصلة. A ko niŋ i ye a je a ye a toolaa ɲiŋ too la, kaatuŋ a ye kafuroo le ke ɲoo ma, wo tafsir kitaabu baalu la jiiɲaalu, a ye wolu le kafu ɲoo ma. مع الاختصار والترتيب. Ka kafu ɲoo ma, a te kunto sutiyandiroo ke la a la kitaabu walafoo ɲiŋ to, walla a maŋ kitaaboo warandi baake, anduŋ kitaaboo la bundaalu a ye i tembendi kuu fanaŋ. والوضوح والبيان. Lankenemandiroo niŋ koyindiroo be a kono le. وكلي أمل أن يكون اسمه مطابقا لمسماه. A ko a la natoo muumee bee mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ toolaaroo ɲiŋ toomaa niŋ toolaari dindiŋ i si i dankuŋ ɲoo la. Wo le mu a ye too meŋ laa a la kitaaboo kaŋ, wo too si finti kitaaboo ɲiŋ na alihaaloo kono le. وأن تستفيد منه الأمة الإسلامية. Aniŋ fanaŋ a ye ɲiŋ daani Ala bulu, ɲiŋ kamma, misilime mantoolu si i faŋ munafaŋ noo kitaaboo ɲiŋ na, بما يوضح لها السبيل الأقوم والصراط المستقيم. Keɲaa la meŋ ye a loŋ ko a si koyindiroo ke i ye sila kendoo niŋ sila tilindiŋ la. وقد سلكت في طريقي لتفسير الكتاب العزيز الأسلوب الآتي. A ko a bulata siloo meŋ nooma ka Ala la ɲiŋ kitaabu baa fasari, wo le mu keɲaa ti a be naa meŋ saata la teŋ. أولا، بين يدي السورة. Niŋ i ye a la kitaaboo ɲiŋ yele, a be naa soora wo soora fasari la, i be meŋ foloo tara la jee, wo le mu i be a tara la, a ye a ke jee بين يدي السورة. وبين يدي السورة wo le kotoo mu muŋ ti, وهو بيان إجمالي للسورة الكريمة وتوضيح مقاصدها الأساسية. Wo mu ka koyindiroo ke, koyindiroo miŋ ye a loŋ ko, wo mu kuma kunto sutuyandi koyindiroo le ti, sooroo ɲiŋ na ŋaaba kuwo mu kuwolu mennu ti, sooroo ɲiŋ naata ka kuwolu mennu jaara, wo kuu dantaŋolu, ka wolu foloo koyindi i ye foloo, wo koolaa ka naa duŋ dookuwo kono. ثانيا، المناسبة بين الآيات السابقة والآيات اللاحقة. Wo koolaa niŋ i bota بين يدي السورة, i ka naa a la dookuu fulajaŋo meŋ kaŋ kitaaboo ɲiŋ kono, wo le mu aaya wo aaya, aniŋ aayoo meŋ be bulariŋ ɲoo nooma, baadiŋyaa meŋ be wo aayoolu teema ka wo ɲitandi. Bayiri Ala le mu Qur'aanoo ɲiŋ topatoolaa ti, soora te jee feesaa niŋ sooroo meŋ be bulariŋ ɲoo nooma, baadiŋyaa be i teema. Aaya te jee feesaa niŋ aayoo meŋ be bulariŋ ɲoo nooma, baadiŋyaa be i teema. A si lankenema ntelu le yeŋ walla a maŋ lankenema n yeŋ, bari baadiŋyaa be jee meŋ ye a loŋ ko Ala ye lonnaa doolu wo londoo fayi a la lonnaa doolu sondomee kono, i ka a fahamu. Ali Sabuni, a ka wo fanaŋ koyindi, ka a je ko ɲiŋ aaya kaari meŋ m bota a kono la, aniŋ ɲiŋ aaya kaari, ɲiŋ baadiŋyaa le be i teema. ثالثا، اللغة مع بيان الاشتقاق اللغوي والشواهد العربية. Wo koolaa, fannaa meŋ be dendiŋ kaŋo la karoo la, kalimoolu meŋ be sooroo meŋ i be naa fasari la, a be naa sooroo meŋ fasari la, walla a be naa aayoolu meŋ fasari la, kalimoolu meŋ be i kono, ka a je ko kalimoolu koleyaata, i kotoolu fahamoo koleyaata, a ka wolu fanaalu saraha kuu ke, ka i koyindi kuu ke, ka i bondi ɲoo to, kalima koteŋ ne la mennu ye a loŋ ko wolu le feeyaata, i fahamoo sooneyaata. Anduŋ wo kono, a ka daliiloo diyaa faŋ na jee meŋ ye a loŋ ko meŋ be dendiŋ Araabi kaŋo la daliiloolu la ko bayitoolu be ɲaameŋ na, aniŋ amsaaloolu niŋ hikamoolu be ɲaameŋ na. رابعا، سبب النزول. Wo koolaa, janniŋ a be naa fasariloo kumaasi la, aayoo mennu ye sababu nuzuuloo soto, bayiri Alkuraani aayoolu bee maŋ sababu nuzuuloo soto. Doolu ye sababu nuzuuloolu soto, doolu maŋ sababu nuzuuloo soto. Sababu nuzuuloo wo le mu daliiloo meŋ ye a tinna aayoo jiita. Kuwo meŋ keta fo hani fo Ala ye aayoo jindi. Wo le mu sababu nuzuuloo ti. A ka wo fanaŋ koyindi. خامسا، التفسير. Luulunjaŋo wo le mu a si naa duŋ Alkuraani kuloolu fasaroo kono. سادسا، البلاغة. Wooronjaŋo wo le mu niŋ a ye i bandi fasariloo la, a ka naa الجانب البلاغي, a ka naa duŋ wo fanaŋ kono, wo le mu Araabi kaŋo la fannaa doo le mu wo ti, a ka naa duŋ wo fanaŋ kono ka wo fanaŋ koyindi. سابعا، الفوائد واللطائف Worowulanjaŋ wo le mu, a bota aayoolu mennu fasari kaŋ, munafaŋo mennu be dendiŋ wo aayoolu la, aniŋ kotoo mennu be nukundiŋ, kulloo mennu be dendiŋ wo aayoo ɲiŋ kono, a ka naa wolu fanaa lankenemandi. وقد مكثت في تأليف هذا التفسير 5 سنوات. A ko a ye sanji 5 le ke a be ɲiŋ kitaaboo ɲiŋ walafi kaŋ. أواصل فيه الليل بالنهار. Anduŋ a ko sanji 5 kono, a la suutoo niŋ a la tilibuloo be jokiriŋ ɲoo la le, waati wo waatindiŋ, hake dookuwo ɲiŋ na koleyaa kaŋ. وما كنت أكتب شيئا حتى أقرأ ما كتبه المفسرون في أمهات كتب التفسير الموثوقة. A ko a nene maŋ safeeri ke feŋ na a la kitaaboo ɲiŋ kono, fo feŋ meŋ ye baadiŋyaa soto kitaabu koteŋolu kono, meŋ mu tafsir kitaabu baalu ti, minnu ye a loŋ ko wolu mu lanna kitaaboolu le ti, fo a ye kuwo ɲiŋ karaŋ wolu kono foloo, wo koolaa ate be naa meŋ safee la, a ye a safee. مع التحري الدقيق لأصح الأقوال وأرجحها. Anduŋ wo bee a ka noomaroo ke, a ka kerekereloo ke, meŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ baake, ɲiŋ kamma ka tombondiroo ke kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko ate la jeeroo to wo le saahayaata kumakaŋolu bee kono, wo le fanaŋ ŋa kutu kumakaŋ doolu bee la balansiroo la karoo la, wo le mu niŋ a be kuu wo kuu, kuwo meŋ ye a loŋ lonnaa tafsirilaalu minnu ye a loŋ ko i bee ye tafsiroo ke, wolu bee ye miiroo meŋ yitandi kalima kaari walla aaya kaari la kuwo to, i la kumakaŋolu maŋ naa ke kiliŋ ti, a ka a kisikisi kendeke, ka naa kerekereloo ke kumakaŋo la jee, ate la jeeroo to ka a je ko kaari ye meŋ fo jee, wo le bambanta, wo le saahayaata, wo le ye kutu